Kali ini gue bakal nge-review satu buah mod yang layarnya layar sentuh. Mod apa itu? Ini dia guys, Tesla Chicks, Tesla Touch ya. Ini dia, ini ada isinya lagi. Di sini di depannya ada tulisan lagi Tesla Chicks. Terus di sini ada gambar menu tampilan dia di modnya tuh nanti seperti ini tampilannya. Kemudian di bawahnya ini tulisannya tadi. Terus di belakangnya itu ada tulisan, bisa dilihat juga belakangnya. Ya, apa aja yang bisa yang kita dapetin. Terus di sini juga ada kode untuk orisinilnya, keasliannya, autentiknya. Terus di sini ada warnanya, ini warna biru beneran yang gue dapet ya. Nah ini seperti ini, kemasannya cukup lumayan mewah, ada garis goldnya gitu. Terus di sini bentuknya agak-agak kasar ya, tuh bagus ya, kayak serat karbon. Nah ini bukanya gini guys. Terus di dalamnya ada tulisannya Tesla Chicks. Langsung aja kita buka ya, kayak apaan dalamnya. Wow, ini gua dapet, ini ada pelindung layarnya, sumpah ada pelindung layar ya. Screen savernya ini kayak buat handphone ya, screen saver. Terus ini ada sertifikat autentiknya, Chicks. Oke. Terus di sini ada keterangannya. Kelihatan nih. Ini keterangan baterainya juga. Oke. Di sini ada buku manual. Buku manualnya kalian bisa lihat sendiri. Buku manualnya aja bagus, sumpah. Ya. Ini gambar di dalamnya itu kayak brosur. Bagus kan? Oke. Buku manual. Terus di sini juga ada lapnya nih, guys. Ini lapnya ya. Bahannya juga bagus. Bisa buka ya. Terus di sini juga kita dapat yang namanya ini USB kayaknya, apa, charger ya. Nah ini dia nih, ini USB-nya, kabel USB-nya. Kabelnya masih pakai kabel yang biasa ya. Terus yang terakhir kita lihat modnya. Ini kosong ya, modnya bagus. Di sini ada kayak busa-busanya gitu, rapi begini, sumpah keren. Tuh kalian bisa lihat ya, ini keren loh sumpah. Ini ada kayak blue gitu dilapisin. Dia bagus juga sih, dari desain, kemasan bagus. Nah ini dia guys, modnya guys. Ini modnya lumayan gede dimensinya, dan juga tebal ya. Kalian bisa lihat tuh ya, kalau di jari itu hampir 2 jari ya tebalnya. Oke guys, lanjut. Ini untuk menunya sendiri seperti ini. Tampilan utamanya seperti ini ya. Di sini ada 3.
Ini cara ngebukanya lock screen kayak gitu ya. Di sini ada lock, di sini ada menu, juga di sini ada tombol back. Nah, kalau untuk menu kita tinggal klik di tengah. Di sini ada lock vaping, ada resistant lock, material sheet, terus memori, TCR, soft mode, standard mode, powerful gitu kan. Terus di sini juga ada screen sleep, terus ada brightness, wallpaper, bahasa, language ya. Kalau untuk brightnessnya kita setel dulu supaya nggak terlalu silo. Nah, oke. Ya, oke, sip, segini aja deh biar pas. Nah, di sini ada menu untuk screen sleep. Jadi screen sleep itu kalau lo mau setel berapa lama untuk layarnya itu menyala setelah lo nggak gunakan. Terus ada brightness seperti yang tadi. Terus ada wallpaper. Nah, ini wallpapernya nih ya. Wallpaper bisa diganti-ganti. Tuh kayak gini ya, bisa dilihat ya, seperti itu loh. Kemudian juga ada bahasa, terus about, terus software update. Oke, ini untuk menu yang itu. Terus ini untuk menu yang vaping. Jadi di sini ada lock vaping. Lock vaping itu seperti ini. Jadi kalau lo mau nge-vape itu ini ke lock ya. Terus resistant lock, material sheet, speed mode. Speed mode itu ada soft mode-nya, terus ada standar mode-nya, juga ada powerful. Jadi seberapa kerasa kalau misalkan itu. Kalau pakai yang soft mungkin lebih lembut ya kan. Terus kalau untuk yang standar mode sedang, middle ya. Terus untuk yang powerful dia lebih keras biasanya sih gitu. Oke, di situ speed mode udah. Terus di sini ada material set. Material set itu ada kantal, nichrome 200, stainless, juga ada titanium. Ya, itu setelannya kayak gitu. Juga ada TCR. Nah, di sini TCR sebenarnya sih otomatis sih kalau ini ya. Jadi ketika lo udah naikin di TCR ini, dia masuknya kemana nih? Kalau SS 316 0,0065 itu masuknya ke stainless misalkan. Terus gue naikin lagi ke sini. Nah, ini mulai hilang tuh ya kan. Ini masuknya ke mana nih? Gold tuh, gold. Terus di atasnya gold ada titanium. Terus masuk lagi. Nah, gitu ya guys ya, caranya gitu aja. Terus di sini ya mungkin cuma itu aja sih. Apa namanya, menu-menunya. Yang paling asik tuh sebenarnya menu-menunya ada di sini ya, ada di wallpaper, bisa diganti-ganti. Terus kemudian layar sentuh ini ya, udah kayak handphone banget. Terus di sini juga kalian bisa lihat di sini model indikator baterai itu kayak handphone banget ya, ada 74%. Terus di sini ada menu TCR, di sini ada Tesla Chicks, di sini ada apa namanya, kalau kalian mau merubah wattnya bisa di sini gitu kan, bisa ditinggiin, bisa dikecilin gitu. Kemudian kalau kalian mau merubah lagi ini pakai watt bisa di sini, atau ini bisa diganti pakai yang lainnya. Oke. Untuk menu mungkin hanya segitu aja. Oke guys, tadi itu menu-menunya. Dan sekarang gue mau coba pakai RDA gue ya. Ini ohmnya dapat di 0,28 ya. Terus 40 watt. Ini bagus loh, di sini ada voltnya juga 3,39 volt. Terus ada 11,7 ampere. Oke.
Oke, untuk wattnya gue naikin dulu ya, karena gue nggak ini kalau kecilan nggak enak ya. Oke, gue main di 50 watt. Coba kita tes di 50 watt. 1 2 3. Wow, lumayan ya, lumayan motong juga. Oke. Oke, di situ settingan untuk yang soft. Terus kemudian ini yang standar ya, ini yang standarnya gue ganti standar. 1 2 3. Lumayan. 1 2 3. Ada delay. 1 2 3. Ya, ada delay sekitar hampir 1 detik kan ya. Terus sekarang kita pakai yang powerful mode ya. Powerful mode ini di 50 watt, masih di 50 watt. 1 2 3. Wow, lebih ngeletrek ya guys. Nih tuh. Sepertinya gue main yang di powerful, tapi gue akan coba rasanya di setiap speed mode nya. Oke, untuk yang soft kita coba untuk yang soft. Oke ya, ini soft mode ya yang gue pakai. Coba. Lumayan untuk yang softnya juga asapnya sih nggak begitu tebel ya cloudnya ya, tapi lebih kerasa, liquidnya lebih kerasa. Terus untuk yang standard mode, gue pakai yang standard mode, gue cobain. Oke. Halus. Cloudnya tebal banget. Itu yang standar mode. Gue rasa mulai agak-agak garuk ya pakai yang standar mode. Sekarang gue pakai yang powerful mode seperti ini dengan watt yang sama ya, di 50 watt gue main. Oke. Wah, ini lebih enak guys, serius. Cloudnya jadi tebel banget ya, sumpah. Ini modnya enak juga dan lumayan enak digenggam, tapi kayaknya sih nggak begitu asik ya, karena kalau menurut gue terlalu lebar di bagian sini nih.
ini bodinya ini terlalu lebar ya, tuh, mengingat dia memakai layar 2,4 inch IPS, jadi kayak handphone banget ya. Menurut gue sih agak lebar. Terus yang bikin kagok tuh ininya ya, tombol fairingnya itu ada di sini gitu loh. Tuh, jadi kalau kita mau ngedrip tuh ada di sini tombol fairingnya. Coba kalau dia pindahin di sini mungkin akan lebih enak ya, jadi tuh bisa ngepas. Kalau di sini agak ke atas aja jempol kalian nanti. Oke guys, secara keseluruhannya mod ini gue rasa cukup worth it untuk dibeli, dan modelnya nggak kalah sama mod-mod zaman sekarang ya, sama keluaran yang sekarang. Dan gue rasa mod ini juga mumpuni lah, untuk 150 watt ini masih enak dipakai untuk sehari-hari. Juga harganya yang nggak nguras kantong, ini cukup murah guys. Ini gue beli di toko online sekitar 400 ribuan ke bawah. Kalian bisa cari di toko online, dan harganya cukup murah dan worth it banget. Kalian bisa dapetin mod yang touchscreen ya. Oke guys, segitu dulu review mod murah dari gua. Ikutin terus video gua berikutnya, nanti gua bakalan review apa liquid atau mod lagi.